Bia kä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ breaking news rɛy wec kä Malakal ala Greater Upper Nile State. Tɛ kɛ riɛk mi ca lat ni wec ci tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi go̱o̱r ɛn wä bä nyuak yɛ kɛɛl. A riɛk da̱a̱n tuɔɔk kä ni tin kɔn tin la tɛɛt la di̱i̱ni kiɛn kä ni tin kɔn tin ca lat wä ca Nuäär ca jɛn kɛn wi̱nɛ mi. Ɛ jɛn da̱a̱n bi kɔn kuɛn kɛɛl kɛ riɛk da̱a̱n col lat kɛnɛ ta̱a̱ da̱a̱n ca lat wä dee la ni diaal in kɔn tin te rɛy wec kä Malakal kɛ wä dee kɛn tekɛ liɛŋ mi ro̱ŋ kiɛ mi dɔ̱ŋ deri jɛ luath bä deri lat ni diaal kɔn liɛŋ ti̱ti̱. Dee kɛn a liŋ. Ɛn ɣöö rik tin kɔn a la̱t kɛ rut yɛn kɛ ti ŋäc kɔn luɔt yɛn kɛn diaal kä duɔ̱ɔ̱p dan dee ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ bä ŋäc kɔn ɛ go̱r jɛn ɣöö bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lär ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn i̱ ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ ɔ gɔaa. Breaking news in walɛ mi ruac kɔnɛ. Ca lat wä nɛnɛ rɛy wec kä Malakal kä Greater Upper Nile State. Ca lat ni wä tëë kɛ dhol Nuäärä mi tɔt mi ca näk ɛn thur de tëë gua̱a̱th mi bat cɛn bi nyuak yɛ kɛn. Ca lat wä dhol tɔt mi ca jɛ näk kɛ di̱i̱ni tɛɛt, di̱i̱ni tɛɛt tɔ̱ kɛ Agwelek Force. Agwelek Force kɛnɛ Abishok. Tëë ci lo̱c jɔk ala tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ, tëë ci lo̱c jɔk jiɛndiɛn kä Nasir gua̱a̱th ɛ cakɛ joc thi̱n. Mëë cikɛ ben kä Nasir kɛ baburi mëë ba kol bi joc jɔk. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cikɛ dhol mi tɔt ci kɛn yiëri kɛn bath. Dhol tɔr mɔ cualɛ Gatkuoth Ga̱a̱c. Ci kɛn näk rɛy wec in wi̱nɛ mi. Just luany mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ. Mɛn kual go̱r ni ɣöö la̱t kɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn ɣöö bia ti̱ti̱ bia kä jakä ja̱ cup kɛnɛ kɔn kɔ̱kiɛn. La mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ dee raan derɛ ja̱lɛ dee jɛ ti̱i̱t ɛnɔ. Gua̱a̱th dan wi̱i̱ thi̱n ja̱lu deri jɛ ti̱i̱t ji̱n wärä mɔ mi te rɛy wec kä Greater Upper Nile State ɔ. Ɛn gua̱a̱th dan dee raan dee ja̱l jɛ ti̱i̱t thi̱n rɛy wec kä Malakal. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn walɛ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ ɣöö dee raan dee tin kɔn la̱t kɛ rot yɛn dee jɛ ŋa̱c. Ci nɛy ti kɔn ti la tɛɛt ci kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ riɛk ɛmɛ ci kɛn ɛ la̱t. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö lät kɛnɛ kɛ ta̱a̱ dan lät ŋuan rot in kɛ jɛ. Ci surprise ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dee kɔn kulɛ surprise mi dɔ̱ŋ mi kui̱c kɔn kɔn la̱t kɛ rot in. But ŋäc kɔn tin kɔn la̱t kɛ rot in so kɛ kui̱c ɛmɔ. Dee warning ɛmɛ dee jɛ thöp kä dee jɛ la̱t ni diaal tin kɔn la Nuäär ɛn ɣöö gaŋ rotdun this time. Yɛ ca pɛrikä kiɛ riɛk ɛma ci cup kä yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ. So dee gua̱a̱r ɛn ɣöö dee yɛn a la̱t ni ti kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ rot gaŋ kɛ jɛ ko̱ tämɛ. Jɛn wä ŋuan ɛ jiäk ɛnɔnɔ. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ la̱t yɛ kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca dhɔl mi tɔt ca yiëëdɛ ca jɛ bath. Ɛn ɛ bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kɛ lɛr diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.